So I wan talk, I wan tell Papa say make God bless Papa in abundance and give him long life. Amen. One man. Yes. Because if not of Mama, Papa no for be wetin e dey, because na Mama dey give him strength. Amen. That's right. Papa dey wake up for 3 o'clock na out. As una know, e be reach today, sick be attack Akin. As sick be attack him, no be na small sick, no be sick for play. Yes, sick wey e don go hospital, kind kind hospital, e no dey sick. They look, they say blood dey fine, everything dey fine, but e no dey sleep, e dey sick. First of all, e be send me, make I come for Papa. I come tell Papa, I say no, no be me I tell Papa say you no well. Why you no call Papa tell Papa? He say no, make I first come, I come talk for Papa. So I be come, but I no tell Papa no nothing. I go, he say call Papa wey his skin don. So he be tell me say immediately wey he be call Papa, he be hear Mama for back. Mama be dey pray. That's right. Na so he tell me, he say hear Mama him voice for back. That's right. Mama dey pray, but Papa be still dey dey talk say it is well, it is well. Mama dey dey start pray. That's right. Na so he tell me say from there, the sick wey be start for Akin, e no be easy. I no even know how I fit explain am. Na Papa fit explain. It is not easy to explain. Because me, I be no really, that means say I no be dey, if una know me, una know say me na the skin wey I be get am this. Truly, yes. You have already given up. If not of Papa, it was already affecting your health. Yes, if no be na Papa wey be even give me courage. Yes, anytime I come for Papa tell me say, go you leave Akin for me. We go pray. He say, no. He dey try for bring my heart. He say, hey, you no know God. You need save na a living God. Na so my heart dey try for cold. But when once I leave Papa, as I comot reach outside there, oh. That way I dey call Akin. Akin, na how for you? He go say, Mom, the fire wey dey come for my back, no be the one for talk. He say, but Papa, me and Papa we don pray, the fire no go. Small time he say, no, they don come chew my ear with needle, I no dey hear. I say, ah. I wan hear. He say, no, Papa, we don pray, me and Papa. I don start hear now, the ear don cold. Small time he say na he ribs don catch. He say as they come chew he ribs with spear. Spear. Say as he dey now, so he no know how if he talk. I say, I just cry, I cry. He talk for me say you dey cry now. Say ma do her. I say no. The cry wey I dey cry, but I believe in God. The God wey we dey serve am, he no fit ever fail we. Amen. Papa don give time, he call me. That's right. He go pray. He pray. One before morning time, he tell me say he don go. That's right. That one don go. That's right. After again now, he tell me say, ha, someone don come o, something dey run inside belle so. The snake. Yes, say the thing dey run inside belle, and he don make me now, he don go toilet like some three times. I say, Jesus. I say, blood of Jesus, you are covered with the blood of. I say, you dey cry now. Say, man, me too, I do wetin. I say, you don't see me. If you see me, you no even cry. Me, I dey sick pass you. He say, no, he wan go hospital. He wan go hospital. Eh. Na the third hospital that he go. He wan tell me that one na after. Oh, he no be dey tell me. So once I come here, na Papa dey tell me. Because he no be tell me, because he fear say if he tell me whether I go die or na how. Problem and you just collapse and die. So he come wake up tell me say he foot dey hurt him. Say, ah. So he don leave me for up, go for phone. He say, ah, that one na small. Papa be don really pray for night. Now so my foot dey fine. Ah, ah. I wan say, he say neck. Say something dey tight for neck. A very big wood was on the neck. He no fit breathe well. Say he no fit breathe well. Mom, as I dey taste, I dey struggle, na struggle. He was unable to breathe. I say no. No, he's struggling for air to come out from his nose. Yes, I say, but you believe no? You believe in God no? He say yes. I say, anytime I go Buea, Papa dey only tell me say, ma leave you and you when I dey pray, even for night, anytime. He say he don begin shame me for call Papa again. I say shame? Papa don tell say don tire. Papa never tell say anytime, whether na 3 o'clock or na so far. He say yes. I say, and then why you dey talk say the shame for call Papa? It was not an easy battle, people of God. Yes. After again now, he call me say eye dey turn. Say he dey You know what it means when a child is doing gombe gombe and the eye is turning? That's how it turn that you cannot stand up. Say no. Small thing again say na fever don come o. Heat o. Heavy fever, the body was burning. I say, Jesus. Well, I no know. I say, I just tell him, say, just continue to pray. We no get no nothing. I say, God no fit ever leave we fall down. Amen. He say, amen, mom. He say, mom, una only pray. I say, we dey pray. Read quotation wey Papa don give, say make he do am. So he get for read am, he meditate on, he pray. So we no call him for the whole of today because he go dey for meditation. I say, okay, no problem. That day, he sleep fine. Wake up for morning, I call him. He say, no, he sleep fine o. Ha! He say, ha. That small heat don start come again for that my neck o. I say, the small heat don start come. He say, yes. Behind the neck, yes, towards the back. Heat o. And then these little, little rashes. They comot there. Then the place was burning. Yes. After again, now he tell me say, ha. He tell me say that ribs, that chuki wan come again o. I say, and that for the stomach. He say, no, I no hear that one again. No, nothing. I touch am so, I no hear nothing. I say, it was a fight o. For more than 1 month fight. Yes, e don pale. So tey me sef I look, e lips dem so dey dry. E don pale. E tell me say, no, ma leave am. Anyhow wey e dey, but e don put am all for God hand. That's right. Yi sef, e confess on me. E tell me say, I know say God dey vex on me because I bin make some mistake. I say the mistake na wetin? E tell me say time wey be reach today, e be go church na three time. E no ever go church again. And na Catholic church. Praise church. E tell me say e go praise church three time, e no ever go. And then e be take himself say e busy, busy, busy. E say, "Mommy, remember that day you be call me, ask me say you dey go church?" I say, "Well, I just comot na this side, I don carry." E say, "If not of Papa, wey I be get kind kind miracle dem wey dey be dey for my life, I be get kind kind challenge dem wey dey for my life. Oh my God. Na Papa be join with me, e pray with me, day, night, any minute, e pray with me. Anytime wey temptation dey come my way, Oh my God. I see miracle, how wey army dey be come, dey come move me for house, dey charge me, dey be take people dey go. But me, I be get even 5,000 my skin wey dem no be even able for move am." That's right. So tey dem be don start call me say, "Sir." Because dem wan come, I be dey read Bible. That's Amen. right. So e say now I don go that side, I forget all that thing. E say na why God don punish me. So God don make me I learn sense. That's right. For when I see so, say una no neglect Papa. That's right. Say any man wey go neglect Papa, e no know wetin e dey do. Because That's right. e say e no be get time for Papa. E no hide am. Oh my God. E tell me say e no be get time for Papa. I ask say, "You be don ever tell me this kind of thing?" So e tell me say, make I come tell una say any man wey dey play with Papa, say una no mind, una see Papa small so, una no begin look that his side. I say clap for Jesus. Hallelujah. Amen. Oh my God, this is something that is happening not here in Cameroon. It's happening, but to our brother in America. And it is only through phone that we are delivering somebody right in America. Then what about you that you are here? What about you that you are here? Your story will never be the same again. Cannot explain to you all the things that really happened to the son. Instead, I was the one telling her. Some of them, the son will talk and she will want to start collapsing. The son say, "Hey, Papa, I no go tell you again. No tell you. No tell you. Say today I wan die." Hallelujah. Amen. I say, but you will not die. Amen. The conqueror's God is alive. Amen. Oh my God. We used to read in the Bible about heavy load. I saw heavy load for that boy. You hear somebody say, "Papa, e dey like I carry some heavy stone. I no fit stand." Hey! A lot of, I don't know the one I will tell you. That means, you know, as fire is burning somebody physically, how it's paining. He said he's feeling fire burning in his back. It burned until when I prayed, it cold. We saw the place black. Black. To tell you that it was really fire. Somebody say, "God is powerful." Told me that they did all tests, all kind, so many tests, until his bill, eh? His bill that came out from only those tests were about 2 point something, 2 million something. Oh, not no one medication. They say, "No, you are not sick." But That very moment, his body, the temperature, he was hot. That very moment, he could not move. He was struggling to move. But they say you are not sick, you can imagine. That very moment, his stomach was paining. But they say you are not sick. You can imagine the power of the devil. But thank God for God. Hallelujah. He went again, he came. We pray. We pray. Because when we pray, this particular symptom stop. The other one will jomo. If you tell that he's carrying heavy load, by the time we pray, we remove that fat stone. You want to see, he's saying that, as I'm like this, they have chook me spear inside my ear. Inside my ear, they have chook me, they have chook me. It is like there is needle, they are chooking. Daddy, they dey chook am like this. I say, wait, who are the people? I say, how do you know that it's needle? He said, yeah. Eh? Without sleeping. But see, he came as we pray. He started sleeping. Amen. He told me, say, I'm sleeping like a baby. Amen. That is what God will do to you. Amen. He went to second hospital. B was over 1.3. They do all tests, nothing. He said, okay, you people should give me medicine. They say, we are not giving. How can we give you medicine that you are not sick? But there was a, on his neck here, big, big pains. Where he hear that pains, that he could not breathe. He said, but I cannot breathe. You people say you are not sick. I cannot breathe. They say, no, you are not sick. You can imagine. He went again to the third hospital. The B was, I think, 1.6. They say, we are not giving you medicine, you are not sick. But you are seeing somebody, his eyes turning. He's turning. You say he's not sick. Fever. He's not sick. The devil is wicked. If the devil mean to do you something, this thing that some people are saying, I have money, I'll use my money and treat myself. You will see what money cannot do. Because pray since I came to God. I pray warfare prayer. It did not change. I pray deliverance prayer. It did not change. I pray intercessory prayer. It did not change. I pray declaration prayer. It did not change. I pray authoritative prayer. It did not change. I prayed. I changed prayer. I came to prophetic prayer. Hallelujah. I came to supplication prayer. Finally, I started seeing things changing. Amen. Changing. By then, he has already told me, he said, Daddy, if they just open border, if they only open it today, I'm coming back to Cameroon. Maybe it's because you have not laid hand. I say, it's not laying hand. I used to pray through phone. People are healed o. He said, me, I have been seeing testimony you are sent to me about anointing oil. I want to come so that when you anoint me, I'm sure I'll be well. Now that they are saying that doctor cannot treat it. I want to come. I said, they are block border. No, you cannot come. Don't bother to come. We'll pray. You must go. Amen. Amen. Sometimes be patient with God. Yes. Because we do not pray the one day. If we are talking like this, you think that it was an easy battle. We pray for 1 month. After he has been trying hospital for 1 month, 3 weeks, we pray for 1 month before God totally heal him. Amen. Before he could be taking away all his matters now. Amen. And the person that did this, I'm going to throw it on his body. Yes. He will be tormented with this very thing. Amen. I told him. He said, hey, no, Daddy. God has not done it because I'm still sick o. I said, that is what the Lord said. Even if you are still feeling it, know that any moment from now, you'll be okay. Amen. The next day, he was fine. I say, how far? He said, no, I'm fine, but the thing like this, he used to joke. As he has left me to me, he can take me. I said, no, the Lord told me clearly yesterday. He said, okay, let's wait and see. I said, ah, how you talking as if you are doubting? Wait and see. The next day, it was not there. The next day, I told the mother, I said, God has healed him. The mother said, he has talked with him. He said, it has gone, but it look like maybe one day they can come back to neck. I said, no, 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 no. God told me, I said, the place that I'm seeing him now, he is no more there. The mother said, okay, na true. He's no more there. He's going to that church that you direct you. I say it's not church. I'm talking about spirit. Yes. In the spirit, the position where God take him and put him, he is healed. Amen. And indeed, he is perfectly healed now for more than 2 weeks. Amen. Put your hands together. There is nothing, nothing. He is as fine and more fine than some of you here. Healthy, strong. He is busy working. Somebody give glory to God. I say give glory to God.